Di Apo, umay kayo, tagrasap tayo, datayo amin nga umihi, itay amin idiri, iyaya ti Diyos sa nasudi, tuyal daw pagyaman, kini special intention ni Erlinda Mayrina, ni Rinalda de la Rosa Mitis, ni Helen Alcantara, ni Jonathan Ken Florencia Gabayni, ni Norma Colian, kasama ti pagyaman, ni Belina Padilla, ni Elpi Bangsoy Kenti Pamilyana, ni Kararagan tayo met, ti kabsat tayo na mapukpukaw, ni Aaron Langablas, kastamat tagiti masakit ni Marina Makarumbo. Ikararagan tayo magdagiti minatay tayo ni Ernesto, ni Alicia Marcelo, Abilino, Ken Samuel. Itinagan ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at Apumata na tayo. Basta pumamat ken ka. Ilagip tayo ni Santa Rosa de Lima, may sa Birhen. Nagbalik na order ti Dominicano, hinted naman ti kinagalos na, ti kinalinted ti biyag na iti Diyos, dawatin tayo ti panangibabait na. Tapno may kalit tayo nga makirano, ti kidaig na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, at pagbabawyan tayo ida. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin na Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, pinasgad mo ni Santa Rosa, iti panagayat ken ka, ket binaybayan na, dagiti amin abanbanat, tapno may pamaysa na ti agbyag nga agpaay itadayag mo. Babaen ti nairot a panagpenitensya, babaen ti panangibabaet na, ipaay mo kani adito'y taga, surutan mi dagiti pagpatulad na, tapno malakaman mi tumet dagiti ragsak ti langit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nagnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Iti may basa na agaw, iti surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Siya sino man agpasindayag, ipasindayag na kumati na namin ti Apo. Ta saan at itao kinangan namo itibagina, tipudnoan na anamungan, nagdikat itao nga inanamungan ti Apo. Ano sandak kuma, oray na dabasit mama ako. When, anong sandak? Agi mo na kada kayo, kas iti panagi mo ti Diyos. Mayari ko iti may sabalasa na bilhen, na intulag ko ang may asawa, iti may salaing na lalaki, na iso ni Kristo. Tisa ko ti Apo. Iyaman tayo ti Diyos. Iday-dayo yung tinagat ti Apo, na kayo ababaro ken babalasan. Iday-dayaw yung tinagan ti Apo, na kayo ababaro ken babalasan. Iday-dayaw yung ti Apo, malipod sa langit. Da kayo agnaed kadagiti na nga to aliso. Iday-dayaw yung da kayong angheles na. Iday-dayaw yung da kayo aguyot na. Iday-dayaw yung tinagan ti Apo, na kayo ababaro ken babalasan. Iday-dayaw yung ti Apo, da kayo nga ari ken amin a tao. Da kayo a prinsipe ken ukom iti amin a daga. Ure da kayo ang magparo ken babalasan, lalakay ken ububin. Iday-dayaw yung tinagan ti Apo, na kayo ababaro ken babalasan.
Idaydayak da kumati Apo, tanatantan o ti amin tinagan na. Tarimbawan ti dayag na, ti langit ken ti daga. Idaydayak mo ni Apo da kayo ang mabaruken mapalasang. Pinagbalin na, nabilag di tao na. Isutga po na, ang idaydayaw ti amin nga anak na, ti Israel, ang napatay ken kuana. Idaydayak mo ni Apo da kayo ang mabaruken mapalasang. Sa pulen pa'y ipabaryan ti Apo, kas maibagay, ket amin to maitek tuken ka. Ti Apo at kabumata na kayo. Kasama namin kenta. Iban na kay waragawag tinasanton nga ebanghelyo kasi surat ni San Mateo. Gloria kay Kenkawa. Inuna na Jesus kadagiti tattao mayari ti pagarian ti langit ti gamin ana ikali iti talon. Adda tao ana nakasarat iti daytoy ket gaburan na metlae ket iti ragsak na mapan na ilapo amin asanikwana sa asugli tapno gatanger na dayta atalon. Mayari pa iti pagarian ti langit ket tagtagilako nga agsapsapol ti napipintas sa perlas no makasara iti naidumduma ti pintas na ilako na amin asanikwana ket gatangen na ti perlas. Ti ebanghelyo ti Apo. Daya ti maypay kenta Kristo. Iti surat ni San Pablo ti taga Corinto kunana si asino man nga agpasindayag ipasindayag na kumati inaramid ti Apo. Di kumati di laan kumati mabalin tayo nga ipasindayag di aramid ti Dios. Haan na di aramid tayo. Ano dagduma ka napangkal nagpakulot ti ipasindayag mo nagbangbang kipay tapag namon nagpa-cutex ka ti feeling mo ka. Kasi din nagpa-facial up ti feeling ko nagbuwako awan lang tamo. So mamati nagpa-facial mo dagduma ka nagpa-cutex ka ti feeling mo ka nakapinpintas ka na nagkakokwa. Dalabag mo ko ti among kasi kapipintasan ti bagtintero alubongan at dapat na nangingina bagnan siya. Ti kunanan ti pasindayag tayo kumati aramid ti Dios. Kaya na ti kunanan isang pagposto na ito. Nagpasindayag tayo ti kumaaramid ti Dios ti ipasindayag tayo. Kasano nga diri na tayo ti garaw ti Dios. No dagdumagad kuna tayo abay agsakit tayo, kala ko matata ko man kadyawag, tidinggi ka na chikunggun yan, natatasyak sa amo din na chikunggun yan. Yung mapaya, ipasindayan ko na dyan, uray isakit, ipasindayan ko. Taapaya, ngamin, no tibiyag tayo ka, puros salunat, puros nabsog tayo, puros ragsak, tibiyag tayo. Awan tibundaway ni Apo Diyos na trabaho, itibiyag tayo. Iso mamay-mayan ulit, ang problema ka, tapno, ang trabaho ti grasya tinamnama. May nagsakit ka, taag pa kumbaba ka. Tapno dito ibagang ano dagduma ka hang kumagayang nga kabaulan, damot oray uno kasano ka do kwartam, uri kasano ka baknang ka, nagsakit ka umararaw ka latagin na Apo Dios kuno addapan na kaagas di nga nagtrabaho ti grasya ni Apo Dios. Nagproblema tayo no dagduma ka pabasulan na ni Apo, haan rombang iti ana ipasindayan tayo, ti grasya ni Apo Diyos, iti problema tayo, ta ijay nga marinam, ti kaasi, ti Diyos, tano, makisumag flowing ko matibiyag tayo, na nasaya at amin, naawan saksakit tayo amin, Apo, kudi pa insuko tayo amin, na handa ti agaro ba tayo, naawan saksakit tayo, at amo tayo pinagpakumbaba, kung nagaroon ka, diyan mo mga abak ti luto, kada na lang abak ka, napukaw ni Apo Diyos, tibiyag mo, at niya, mga abak ka ti, uno sa nagtrabaho kayo ti DPWH sa titao niya. Amo ka na amin agam. No na mayat amin na labasan tayo na masangong pa at parintumang. Isunod at duma, anya ti pasindayag tayo aramid ni Apo Diyos kanya tayo, uray na ti sakit tayo.
Tapno marin na tayo ti agdanag, umararaw, may mayat nga rin tayo talaga nga pagbitinan na katindihan mo tayo makadungpar ka, bagon ka, dadani ka na tayo, tapno magnakom ka kasi kuma. Nachikunggon niya ka hanggang makapagnatap no awan karba nga magtangsit-tangsit nga kinni-kinni nga magna hanggang makakinni na nasakit mo tapatong mo. Awan, ano tatangsit mo. Kasi uri no, dito no, lagi magbagate kami nga pasindayan ka. Dito, nakababa lang kayo. Nakagragsak to, uri lang nga di pamilya tayo maawag di problema. Kasi nakamatang tayo amin di kaya tayo. Sa din nung araw di pag sa din nung araw di di pag sumrekan ti grasya ni Apo Diyos. Kaya tayo magbigbigan di kinakurang tayo. Sumuri dati parokya tayo pa ako. Kasano mo dito blood project tayo maawang mo apulos. Madamo mangyagti patupat at alagyaman tayo. Agyaman di po siya balato. Agkarabalato mo siya ito. Agtratis dagit agrayo mo dagit trabaho. Alam agyamanan tayo lata. Niya ti karkararan. Alam makaamon to ni Apo Diyos. Pagsayaatan mo ti tao na. Pagsayaatan mo ti simbahan. Antay mo na bukod ng pagsayaatan. Ako mga pagsayaatan na pumanawag tungo at kay madanagan mabigitan. Magbayad kayo utang yung mga pangasin mo kay talagang mangilako ako magkadak na o saan mo presyo yun kasano na ilako. Mangilako ako magkadak kaya sa bayad pumanaw. Hindi nga aramid ka na big-big-bigam di grasya na big-big-bigam di tulong na gaputaawanan ka. Hindi nga awan ti maikarkarit mo ipaspasindayan mo lang nga ang trabaho lang tani Apo Diyos, uray na awanan kami. Hindi dyan tingbagbaga ni San Pablo na para pasindayan. Nati kung may pasindayan tayo, di grasya ni Apo Diyos. No na para murang kati sa likwa. Hamo ka nga rumbo may pasindayan na grasya ni Apo Diyos dahil timistik kita ako kami nagadruma ko. Siya, wala, nakala ka malidayayan. Nagrigrigata. Gapo tilain ko, di mo dilain mo kay internet ni Apo Diyos dayan. Yan nagrigatan dali ti anak ko, hana yan nga di kararag ko idi pagkadalong ka na pagbali ng nasalukat dali ti anak mo kaya kararag mo idi ka gapo mo dati grasya na Apo Diyos nung dumami ti taong ka nakalipatan, alasyak mo ti maserserbianan, alasyak ta kinara, syak mo ti nasiglat. Awan, daya ti pakatin na gantay ko na duma. Ito ko na dito Ebanghelyo nagmaya. Hindi ko na may mayari ti pagarian ti langit ti gamon ana ikali. Nya ti gamon ana ikali. Daya ko relasyon tayo kini Apo Diyos. Ni ko Apo Diyos ti nakakali ti gamon tayo nga panawan tayo amin ta. Gatangan tayo, ilako tayo amin. Kaya nang sa mong iso ti kalangat ko. Kas di namin ni Santa Rosa de Lima. Nyati narami na order suna nung nagkalina dagarehe, nagpinpenitensya, dagiti kasapulang tilubong kada pagragsakan tilubong, kahanan na pinansin para amin kini iso ti kapatdan tilubongan. So nga na nagpasindayan tayo kumaga. Nagyaman ang Apo, tayo ikan na pa problema. Nagyaman ang Apo, tao rin o, ada sakit ko, mabigbig ko nga kukuha na. Nagyaman ang Apo ta. Chismo saja ka arwak ka marigregatan na ka aglualo no bimalis ka mat nabakan. Delikado dahil siya. Nagyaman ang Apo ta. Urang sakita ka marigrig na pa lagi pa nagayat lagi ti kakabsat. Tanong hanggang sakitan na ka mo pampansinan. Di man di ka man ipasindayan tayo di grasya ni Apo Diyos. So nagmayat na pang panunod na kakabsat, nagmayat na idatong kinukuha na. Kada iti sakripisyo tayo, nagmayat ko nga bibig-bigan tayo, grasya ni Apo Diyos, agraman sakit tayo, agraman problema tayo, grasya ni Apo Diyos, adang agparintumon tayo nga aglualo, adang agsurrender tayo, ti imatang ti Apo, kanodayet, attitude tayo, awan dua-dua, upa na tayo, bahagi na tayo ti Diyos. See
ay ayo kumang iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Kaya pawatan ay magagalawan kagayawang, kaya kapagayawang kinapagayawang tinagana, kaya nasamit at pag-imbagan tayo, kaya tikalagupan tinasantuan na iglesia na. Ako, iwaragawag mi anakataskas daw, dagiti aramid mo iti panagbiag ni Santa Rosa de Lima, na ay ayo ka kadagiti gapuanan na, maiayo ka kadmet iti daytoy a panagdaton bigan ka, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Di apo at dapo makata kayo. Kasama Ayo dagita puspuso yo. Agyamang kayo iti apo at Diyos tayo. may karigat rumbe. Od noonay ang may karigat rumbeng anong mi kat pakaisalahanan mi ada kami iti amin at siyempo kendiso. Agyaman kang ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin ka tagnanayon a Diyos. Kani Santa Rosa de Lima anagasat a martir mo. Babaen ti panangibukbok na ti dara na impakita na ti pamati na ken ka ket tinulad na ni Kristo. Kastapay nga impamatmat na dagiti nakakaskas daaw nga aramid mo tapag balinem analagda dagiti narasi ken nabilad dagiti nalapit tapno agpanetnet da nga agpay ken kagapo ken Kristo nga apo mi. Anang sada makidanggay kami kadagiti angheles ti langit ket ditoy daga daydayawon mi tadayak mo ket kunami adi ag sarday. Santo, Santo, Santo Yapo, at Diyos dagiti amin na parswa. Langit ken daga nagdunda ti pakayayawam, usana ti kamatuan. Madaydayaw tuway ti dagan ti Apo, usana ti kamatuan. Ut noon ay apo abiig ka akinasanto kat si katigubuayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rote paay mo ta espiritu mamang kasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinan kati paay mo ida kada kami abagigan dara ni apo ni Hesus Kristo. Isu inisak bay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alarin nyo ket mangan kay amin iti daytoy tada itoy ibagi isa may yawat to a may paay kada kayo. Kasta met atal pasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo katuminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken agnanayon na tulag iso ang maibuyat to ang maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Mabay sa Diyos mo, may kakapanagunan, nakamisalakan, sigaw ng lubos sa sangalungan. Iti ngarot pa nang ilagit mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton bigan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katayem paay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi ako tada kami makirangan iti bagigan dara ni Kristo pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan ket parayrayom ti ayat na Diyosan. Laglagi pamet ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arzobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pang pay-apo dagiti kakabsat nga pimusayan as inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awaken kad ida iti sidong taranyag mo pagkakitaan kaken kay jarupan rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam ko nga may karikam amin iti agnanayon a biag ket makiranod kam to. Ken nainggasakan a Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang magitantan o ken magidaydayaw ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sila kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo irok na imigan ka man nakabalin nga ama
Ti amin na dayo ken gloria ikag nanayon nga awan ti inggana. Amen. Tayo mararaw iti Ama, katwalgon tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama, Amin na sa langit, madalidayaw kumatinagan mo, dumtay kumati pagayam, matungpal kumatinagan mo dito yata sa langit. Itdan kadakam daw ito, iti kanenmi patinayon daw, pakawalan dagiti basol mi akas na pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, dinakam dagayan, managot isrisod sa lahat ng katidayan. Dawatin mi kan kaampo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdan kada si aayat ti kapiya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon ko malaeng nga iti basol may ilisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panungururay mi ti ginagasa tanang namaen mi. Ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Pagkukuha ito ray, pinapagaling kinadayaw, taganayo na nito sa O ako mi ang Hesus Kristo, kinunang kadagiti apostoles mo, kapya ti ibabig kada kayo, kapya nga agapo kaniya ti ikad ko kada kayo. Saan kadagiti basbasol mi timingmingan, nulikat ti pamamati ti iglesia, katkas mayan nurot iti pagayatan, ipaay mo kada si aasikan ko na ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kapya ti apo kan tanayon kumanga adda kada kayo. Sa pamamamit kay Ibahay tayo ti kapya iti tunggal may isa kada tayo. Kapya kada tayo kapya. Cordero de Dios, sa may kakan iti basbasol ti lubong, kaasya na kami. Cordero de Dios, sa may kakan iti basbasol ti lubong, kaasya na kami. Cordero de Dios, sa may kakan iti basbasol ti lubong, itidayang kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Cordero ti Dios sa maikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo niya may karimo may kakanya, ng pinagsalaya sa mga nagabto ti karama. Kumararag tayo. O Apo a Diyos, pinakired na kami kadagiti parabor mo, ipaay mo kadi. Taayatan mi ti mairano ti panagtutuog ni Kristo. Kiti paypayso mi ti agbiag may kaisaken ka gapo ken Apo Hesus Kristo nga anak mo ket Dios. Isu makipagbiag ken makipagariken ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ang trabaho dagiti kakabsat tayo. Ang lalaki Apo ti mabakbak na taalad narupupan, masimpa. No kaya tayo may
tumulong may atlatangot no kaya yun ang gamit kaya ang lublak kadaan o ta may ikat at kumbon niya balin nyo ti umay tumulong nga ang luto ang pakan tumulong nga para tayo kagsagana tayo serbi kada na saya tamot ako nung hanggang makaumay itid yun ang tamot at pag merenda na kanakaan nga kwenta at mga may paspasalig to'y ti ako at ako maka na kayo Basta kumain ka. kayo man nakabalin na Diyos ti Amakin, ti Anakin, ti Espiritu Santo Amen. Kalpaso na Santo na misa intayo ni ti Ayaken kapya ti ako Ayaman tayo Diyos. Usalutan